Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler, sayğılı vatandaşlar! Siz Bu afta programmasını seyir etesiñiz. Bu afta devamında olıp keçken eñ müim yañılıqlar, haber ve adiseler izaatlarnen beraber bu aftada. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız devam ete. Sizlerge malüm olğanı kibi, Qırım Yuqarı Radasında, Devlet Şurasında, Keneşinde, Gossovet deymiş al-azırda, işte bir sıra deñişmelikler, ükümet deñişmelikleri olıp keçti. Tesadufnen desek daa doğrusı olacaq. Çünki Rustam Temirgaliyev bu tedbirde, yani bu ükümetten artıq boşadı. Onıñ sebepleri neden bağlı? Ne içün böyle ola? Ne içün bu akimiyetteki deñişmelikler daa soñuna qadar becerilmegen vazifeler, elbette, icrasız qalmaqta? Biz bu bir sıra meselelerni açıqlamaq ve aydınlatmaq maqsadında studiyamızğa Refik Kurtseitovnı davet ettik. Refik ağa, hoş keldiñiz Sağ oluñız. studiyamıza. İşte, siz bu akimiyetteki olıp keçken vaqialarğa, çünki bu vaqialar em akimiyetnen, em de Rusiye kününen bu aftanıñ içerisinde belgilendi, qayd etilüvinen. Ruslarda bir yahşı atalar sözü bar, Tsıplât po oseni считают dep. Er bir ükümetniñ ve işin yılnıñ soñunda, yıl bitkende endi oğa qıymet keseler. Elbette, biz kördik, bu yılnıñ içinde çoq çeşit türlü vaqialar oldı. Yañı ükümet tizildi. O ükümetniñ yapqan işleri de körünip tura. Amma men bellesem, Bu ükümetke qıymet kesmek içün daa bir Vaqıt kerek. Vaqıt, vaqıt keçmek kerek. İşte bu aqta bizim çıqarğan bir levhamız bar. Keliñiz o levhanı baqayıq. Qırım parlamentiniñ toplaşuv salonı Rusiye bayraqlarınen bezetilgen. Deputatlarnı kirişte oyun ve yırlarnen qarşılaylar. Qırım deputatları Rusiye kününe bağışlanğan bayram toplaşuvına azırlanalar. Nevbetten tış ötkerilgen toplaşuvda yedi mesele kün tertibine qoyuldı. Deputatlar muzakeresiz O narodnom opolçenii drujine Respubliki Krım qanun leyhasını muzakeresiz qabul ettiler. Endiden soñ Qırım samooboronası resmiy statusqa malik oldı ve Qırım büceti esabatından sermiya alacaq. Ükümet yolbaşçısınıñ birinci muavini Rustam Temirgaliyevniñ işten boşav arizası er kes içün tesaduf haber oldı. Aytqanına köre, o öz isteginen boşay. Мы с Сергеем Валерьевичем договорились о том, что по после введения рублевой зоны, фактического это было завершение первого этапа переходного периода, что моя функция будет выполнена. Мы договорились о том, что я сейчас на этот переходный период, который продлится по определению моей дальнейшей судьбы в течение месяца, буду выполнять функции советника для того, чтобы довести до логического завершения те проекты, которые сейчас еще в стадии работы. Это разверстывание, разверстка системы банков, это вопросы, связанные с тарифной политикой, поддержка малого и среднего бизнеса через кредитование. Все эти вопросы по-прежнему будут находиться в кураторстве, просто не в таком загруженном режиме. Ükümetniñ reisi Sergey Aksönov Semergaliyevke minnetdarlıq bildirip, yeñişler tiledi. Просто в данном случае, то есть как бы есть перспектива построения карьеры, каждый ее понимает в этой части по-своему, в любом случае этот сложный путь мы прошли вместе, и мы ему за это благодарны. Jurnalistlernen olğan körüşüv devamında Rustam Temirgaliyev vazifeden boşav sebeplerini açıqlamağa istemedi, lâkin faaliyet içün daa keneş imkânlar açılğanını bildirdi. Дальше моя судьба будет решена в самое ближайшее время, я дополнительно всех об этом проинформирую. Я боюсь сейчас что-то говорить раньше времени. Ну, не хочу, хорошо, я прошу прощения, извините, но не готов отвечать на вопрос. Deputatlar on dört sentâbr künü ötkerilecek saylavlarnen bağlı tedbirlerni tasdıqladılar. Parlamentke 75 deputat keçecek. Olardan ellisi siyasiy cedvel boyunca, yigirmi beşi ise majoritar okrugları boyunca keçecekler. Deputatlarnıñ üçten biri parlament komitetlerinde qanuncılıq leyhalarınen oğraşacaqlar. Qalğan meselelerni deputatlar iç bir muzakeresiz qabul ettiler. Parlament spikeri Konstantinov tantanalı şekilde sessiyanı qapattı ve Rusiye kününi resmiy olaraq ilân etti. Deputatlarğa marş metinini tarqattılar, olar yırladılar. Qırım ükümet yolbaşçısı Sergey Aksönov bildirgenine köre, olar referendumdan soñ Qırımnı bütün dünyağa tanıttılar. Но теперь спросите, где теперь не знают о Крыме, то есть как бы за этот период после прошедшего этапа. По-моему, во всем мире и уже даже показывают, даже в Америке, то есть, извините, все граждане, которые сегодня смотрят телевизор, знают, что есть такая республика Крым. Даже опрашивают индейцев в поселениях, и они говорят о том, что мы крымчанам привет посылаем. Rusiye kününe bağışlanğan tantanalı merasimde medallarnı tarqattılar. Qırım deputatı Lentun Bezaziyev Fedakârlıq ordenini aldı. Sabıq vitse-premyer Rustam Temirgaliyev ise Qırımnı qaytaruv içün medaliniñ saibi oldı. Men belesem, şimdi mına küz kelir, küzde saylav olacaq, odan soñ qış başlanacaq. Biz, elbette, şimdi bu vaziyette köremiz, munasebetler, Rusiye ve Ukraina arasında olğan munasebetler, Qırım ve Ukraina arasında olğan munasebetler, bütün bu iqtisadiy meseleler, suv meselesi, gaz meselesi, svet, ışıq meselesi olacaq, başqa meseleler daa peyda olacaqlar, men belesem. Onıñ içün de bugün bu ükümette çalışqan, Qırım ükümetinde çalışqan insanlar, olar öz üstüne büyük bir vazife aldılar, amma bu vazifeni idare eteceklermi ya yerine ketireceklermi, bu bir sual. Vaqıt kösterecek. Vaqıt kösterecek. Em de şimdi birevler ertece keter bu işlerni özüniñ işlerini taşlap, başqalarını mecburiy belkim bu istifağa yollaylar. Amma men bu insanlarğa bek netmez edim, nasıl aytayım, olarnıñ yerinde olmaq pek qıyın şimdi. Ebet. Men aytmaq isteyim ki, biz canlı yayında belli tedqiqatçı, siyasetçi Yusuf bey Kurkçınen bağlandıq. Yusuf bey, siz bu meselelerge nasıl qıymet kesesiñiz? Siz bizni eşitesizmi, diñleysizmi? Buyurıñız. Mne кажется, тот блок вопросов, за которые он отвечал, а это экономический блок, скорее всего, что это, это провальная работа вот именно в сфере экономического блока. По той динамике, которая происходит в социальной жизни Крыма, видно, что улучшений никаких нет. И в ближайшее время этих улучшений не будет. Это и обвал цен, это и дефицит рублевой массы, это и растущая безработица, это и сорванный курортный сезон. По всей вероятности, это выводы уже о уровне профессионализма тех людей, которые взяли на себя, как оказалось, непосильную ношу. İşte, mına, siz de bu meseleni eşittiñiz, bizim tedqiqatçımız aytqanı kibi. İşte, bizim toplumımızğa, yani qırımtatar toplumına bu faaliyetni devam ettirmek içün ne yapmaq kerek, siziñ fikiriñiz? Şimdi öz faaliyetimizni, elbette. Elbette, elbette. Elbette, şimdi bir er bir ev bir temelinden qurulıp başlay. Birinciden, bu temelni biz yahşı temel qoymaq kerek edik, amma teessüf ki, şimdi bu temel qoyulmadı. Çünki qırımtatarlar ve olsun Qırım Cumhuriyeti ve qırımtatarlar ve Rusiye arasında çoq bir meseleler çezilmeyip qaldılar ve bu çezilmegen sebepleri şimdi tesir ete bizge. Çünki biz kördik, mına 18 mayıs künü ögünde Rusiyeniñ prezidenti qabul etti anda çoq adamlarnı. Men bu stenogrammalarnı baqtım, olarnıñ çıqışlarını baqtım, amma esas meseleler anda prezident ögünde qoyulmadılar, em de qoyulacaq adam anda yoq edi desek, doğru aytarıq. Siz siyasiy meselelerni aytmaq isteysiz. Elbette, siyasiy meseleler. Qırımtatarlar, mına Rusiyede bütün halqlar tamır halqlar dep sayıla. Anda, elbette, diasporalar bar, alar diasporalarnıñ aqları bam-başqa. Bütün tamır halqlar öz avtonomiyalarına malikler. 15 biñ olsun çukçalar, mına Çukotskiy avtonomnıy okrug, başqa halqlar. Yakutlar olsun, başqalar. Yakutlar öz respublikasında 30 qaç fayızını teşkil eteler. Karellerni alsaq, olar 10 fayız özüniñ avtonomiyasını teşkil eteler. Bütün bu halqlarnıñ özüniñ devletçikleri bar. Özüniñ sistemleri bar, olarnı qorçalacaq. Bu meselelerni prezidentniñ ögünde qoymaq kerek edi, em de bu meselede qattı turmaq kerek edi. Bir qaç adam bu meseleni kötermek kerek edi. Anda biz kördik, qurucılıq meselelerini muzakere ettiler, başqa bir iqtisadiy meselelerni, amma bu meselelerni birev de muzakere etmedi. Şimdi mına küzde saylavlar olacaq. Bu saylavlarda qırımtatarlar nasıl iştirak etecekler? Olar bir reyler qazanacağım? Parlament, Qırım parlamentinde olarnıñ yerleri olacağım? Biz bilemiz, Qırım Şurası bir qanunğa qarar qabul etilgen edi, anda 20% qırımtatarlarğa yer berilecek edi, em ükümette, em deputatlıq korpusında. Amma şimdi bu vesiqalar ve bu dokumentler işlemey. Em de. Yani akimiyet bu meselelerge nisbeten daa bir dane aytılğan şeyni yerine ketirmedi. Yerine ketirmedi. Demek, yalan bu şeyler episi olıp çıqtı. Bugüngece daa biz, biz körmeymiz bu yerine ketirilgen, bu, bu qarar qabul etilgen maddelerniñ yerine ketirilgeni. Mına şimdi on dörtünci sentâbrge endi tayin etile saylavlar. Saylavlar keçirecek em proportsional, em majoritar sisteması boyunca. 50 yer proportsional sistema, bu partiyalar öz arası bölüşecekler bu yerlerni ve 25 bu majoritar, Qırımnı 25 okrugqa bölecekler ve qaysı okrugta qırımtatarlar çoqluqları bar? Yoq, elbette. İşte bu saylavlar aqqında aytar ekensiz, Refik ocam, men aytmaq isteyim ki, işte saylav aldı bunayın tartışmaları, çarpışmaları endi başlandı. İşte bazı bir insanlar, halqımıznıñ arasında belli olğan insanlar, akimiyette, ükümette, devlette degen kibi insanlar, men olarnıñ adlarını aytmayım, lâkin olar belli bir cemiyet qurıp, işte halqımızğa özleriniñ tanıtma istediler, öz faaliyetlerini bildirme istediler. İşte bu teşkilâtlarnıñ adı, demek, o teşkilâtlardan biri Qırım birligi. İşte Qırım birligi. Bundan evel de saylavlar aldı bir çoq birlikler, bir çoq cemiyetler, teşkilâtlar qurulğan edi. Lâkin saylavlar bitken soñ olarnıñ da faaliyeti toqtatıldı. İşte yaqında böyle bir tedbirde men de iştirak ettim. İştirak ettim jurnalist olaraq, bazı bir insanlar, bazı bir insanlarnıñ çıqışları, umumen, men içün meraqlı oldı. İşte bu aqta azırlanğan bir levhanı baqayıq. Alim, iş adamları ve medeniyet erbapları. Bugün Qırımda yañı regional Qırım birligi adlı cemaat teşkilâtı meydanğa keldi. Geniçesk rayon devlet memuriyetiniñ sabıq yolbaşçısı Seytumer Nimetullayev teşkilâtnıñ reisi oldı. Мы сегодня создаем общественную организацию, в котором хотели бы, чтобы все слои нашего населения были услышаны, и мы будем делать все для того, чтобы нашему народу жилось уютней. А для этого без общественной организации и без вашей помощи нас, во-первых, никто не услышит, и наш народ будет обратно не услышан. Teşkilât reisiniñ muavini, Qırımnıñ sabıq baş nazir muavini, çoq yıl devamında akimiyette çalışqan siyasetçi Aziz Abdullayevdir. Teşkilâttaki beş vekilniñ bildirgenine köre, bugün qırımtatar halqınıñ aqlarını qorçalamaq içün azalar Rusiye akimiyetinen işbirlik tizmege mecburlar. Qırım birligi teşkilâtınıñ esas vazifeleri arasında, içtimaiy meselelerniñ çezilüvi, imtiyazlar, biznesteki problemalarnıñ al etilüvi ve qırımtatar tili devlet tili olaraq inkişafıdır. Odno delo zapisat ego v Konstitutsii, a soverşenno drugoye delo zastavit rabotat etot yazık, zapustit etot yazık, çtobı on deystvitelno stal gosudarstvennym, a ne prodeklarirovannym v Konstitutsii i na etom vsё zaverşennym. Yaqın vaqıtta Qırım birligi teşkilâtınıñ vekilleri Aqmescitteki Cuma camisiniñ qurucılığı, qırımtatarlarnıñ gaz ve suvnen temin etüv meselelerini çezmege tırışacaqlar. Bu vaziyetni başqaca izaatlasaq, yañı teşkilâtnıñ vekilleri 14 sentâbr kününe tayinlegen saylavlarında qırımtatar ealesiniñ reylerini qazanmağa isteyler. Я, как и любой человек, намерен участвовать в выборах. Госсовет на сегодняшний день меня, может быть, в Крыму мало еще знают, но я все буду делать для того, чтобы в течение трех месяцев узнали все. Siz bu Qırım birligi faaliyetine nasıl Men de davet etkenler bu tedbirge, teessüf ki, menim derslerim bar edi, men barıp olamadım. Amma bütün bu tedbir aqqında ve o anda çıqış yapqan insanlarnıñ çıqışlarını men baqtım, internette bar bütün bir şey. Biz de kösterdik. Elbette, onı nasıl qıymet kesmege mümkün? Şimdi adamlar elbette, bazı bir aktiv bizim adamlarımız toplanıp, bir cemiyetler qurıp, bu saylavlarda iştirak etmek dep ögünde maqsatlar qoyalar. Amma onı çeşit türlü bu maqsatlarğa irişmek mümkün. Eger de bizim qırımtatar toplu olıp, özüniñ siyasiy ve mına Qurultay, Meclis olsun, başqa birleşmelernen bu saylavlarda özüniñ reylerini toplap iştirak etken olsalar, elbette, Onıñ neticeleri bam-başqa olur. Şimdi bu adamlar nasıl bu saylavda iştirak etecekler? Bir partiyalarğa kirecekler. Çünki Rusiye qanunı... Ya da qoşulacaqlar, ya da olarnı satıp alacaqlar, ya da olarğa rey berecekler. Olarnı alacaqlar, olarğa bir qaç yer bereler, aytarlar, mına siz şimdi qırımtatarlarnıñ seslerini bizge qoşturacaqsız dep. Rusiyede bütün bu saylavlarda endi küçlü partiyalar iştirak ete. Mına Yedinaya Rossiya olsun, Spravedlivaya LDPR olsun, Kompartiya olsun, başqa partiya, fırqalar barlar olar, olar çoqtan berli endi öz sistemaları bar, olar bu saylavlarda iştirak. Men bilmeyim, şimdi körmeyim Rusiyede bir partiya qırımtatarlarnıñ milliy, millet olaraq menfaatlarını qorçalaycaq bir partiyanı körmeyim. Nasıl bu meseleni çezmek kerek? Men bilesem, mına bu adamlar böyle toplaşıp, elbette, olar bir cemiyet şimdi qurıp, bu şey, men biz kördik, olar saylavlarğa bunı qararlaştıralar. Amma men bilesem, men pek böyle pessimizm, böyle bu şeyge baqam, çünki olarnı eger de birev alsa, ketecekler, amma Olarnıñ da kirip bu siyasiy fırqalarğa özleriniñ talaplarını qoymağa aqları olacaqmı? Elbette, yoq. Anda bu aqlarnı qoyacaq insanlar barmı? Yoq. Bizim programmamızda daa bulunay ve bizni diñley Yusuf Kurkçı, siyasetçi. Yusuf bey, siz bizni diñleysiz, men añlanıma köre. İşte siz bu yañı qurulğan cemiyetke, teşkilâtqa nasıl qıymet kesesiñiz? Выборы уже после последнего референдума не могут быть ни открытыми, ни прозрачными. Естественно, что эти выборы будут э, носить чисто ритуальный характер, а результаты организаторам будут известны заранее, поэтому, видимо, это было основным мотивом для отказа участия в подобном фарсе. Но, с другой стороны, нельзя утверждать, что какие-то общественные организации будут пытаться принимать в том или ином формате участие в этих выборах. Но решение Меджлиса в последнее время мы видели, что оно э, поддерживается большинством крымских татар. Я уверен, что э, эти общественные организации, которые рассчитывают на голоса именно крымско-татарского электората, э, не смогут э, мобилизовать большинство крымских татар для участия в выборах. Qıymetli teleseyirciler, sizge malüm olğanı kibi, işte men şimdi yanıma mahsus bir vesiqa aldım. Bu da on bir mart künü Qırım Yuqarı Radası tarafından belgilengen ve imzalanğan vesiqa. Bu vesiqa mücibi Qırımtatar halqınıñ Meclisini, Qurultayını tanımaq ve bunen beraber devlet işçi akimiyet organlarında eñ azdan 20% millet vekillerini belgilemek ve bunen bağlı em devlet akimiyetlerinde, em de devlet qanunlarında, qaidelerinde çıqarılğan bütün vesiqalarda qırımtatar tili etrafında. İşte, men aytmaq isteyim ki, bu vesiqalarnıñ iç birisi çalışmadı. İç biri ömürge keçmedi. Qırımtatar Milliy Meclis tarafından belgilengen cedvel insanlarnı da kimse devlet işine almadı. İşte, şimdi dialog qurmaq meselesi deyler. İşte, men añlanıma köre, Meclis bu dialoglarnı qurmağa azır. Lâkin ilerideki faaliyet nasıl bağlı olacaq? Mına şimdi bu qarar qabul etilgen edi, Rusiyeniñ Konstitutsion federal qanunı qabul etilgen edi, soñ Qırım Respublikası Anayasa qabul Anayasası qabul etilgen edi, anda qırımtatar tili devlet, üç tilinde, rus ve ukrain ve qırımtatar tilleri devlet tili olaraq kösterilgen edi. Şimdi baqıñız, devlet tilleri bütün mekteplerde mecburiy ögrenilmek kerek, ögretilmek kerek balalarğa. Şimdi bu qaide bozula. Qırımda çalışmay? Çalışmay. Mına şimdi Putin çıqardı qararnı o reabilitatsiya, ukaz o reabilitatsiya. Anda mında yaşağan diasporalarnı halqlar dep saydılar. Amma Rusiyede küçlü bir institut bar, İnstitut etnologiya, antropologiya Rossiyskaya akademiya nauk, Teşkovnıñ institutı. Bütün bu tedqiqatlar milliy mesele boyunca bu institut alıp bara. Anda kesen-kes tamam belgilengen bu tamır halqlar, bu diasporalar. Atta bu Ermenistanı alayıq, anda ükümetinde mahsus ministerstvo bar, Ministerstvo po delam diasporı. Olar bütün bu insanlarnı diaspora dep sayılar. Bütün dünyada bular diaspora dep sayıla. Men birevniñ aqlarını alçatmağa istemeyim, amma öyle o, bizim de diasporamız bar başqa memleketlerde. Amma başqa mesele, bu ukazda bir üçünci ya dörtünci maddesinde yazğan, bu halqlar, qırımtatar halqı, kulturno-natsionalnıy avtonomiya qurmağa aqları bar dep. Amma Rusiyede bütün halqlar özüniñ milliy-territorial avtonomiyaları bar. Bir yerde bu milliy azınlıqlarnı halq dep kösterdiler, ekinci yerde bizni milliy azınlıqlarnıñ derecesine aşağı tüşürdiler. Bu mesele, elbette, ahlâqiy tarafqa qarasa, qanuniy taraftan o kelişmey. Onı añlatmaq kerek Rusiye idarecisine, em de bu körüşüvler olğanda, o yılda bir kere ya da bir qaç yılda bir kere körüşüv olğanda, prezidentke bunı añlatmaq kerek edi. Biz neçün bu Rusiye devletinde olıp da, bu devlet içün asırlar boyu qanımıznı tögip, bu devlet bizni o 44-te çıqarğanda lâmim demedi, 54-te bizim toprağımıznı başqa respublikağa berdi, 67-de bizni qaytarılmadılar, bu meseleni qoymaq kerek edi. Neçün bizim Nasıl bizim qabaatımız bar? Nasıl bu devlet, yañı devlet, biznen munasebet qurmağa istey? Refiq ocam, biz bu mesele, elbette, men aytmaq isteyim ki, açıqlanğan meseleler kerçekten de çoq keskin. Bizlerni çoq raatsızlay, raatsızlay bizim toplumnı, bizim cemaatçılığımıznı, çünki çoqtan-çoq meseleler qalmaqta, açıq qalmaqta. Men bilsem, Şevket bey, meselelerni eger de temelin, yahşı temel qoyulmaq kerek, printsiplerini belgilemek kerek, aytmaq kerek. Mına, eger deyim, siz sayasız Qırımnı öz toprağıñıznen. Ebette, biz Rusiye erkânında oldıq, bizim avtonom cumhuriyetimiz oldı. Onı 45-te lâğu ettiler, qırımtatarlar sürgün etilgen soñ. Endi şimdi reabilitatsiya degen soñ, bu milletniñ aqlarını yerine ketirmek kerek. Em de bu millet teñ olmaq başqa milletlermen kerek. Ocam, Teñ. biz. Biz aytmaymız, biz birevden üstün olmağa isteymiz dep. Yoq, biz teñ olmaq isteymiz. Amma teñ olmaq içün bizim aqlarımız yerine ketirmek kerek. Bizim, biz öz aqqımız içün, demek, daa küreşken milletmiz. Em küreşecemiz. Bilesiz, ocam, siz bu aqta aytar ekensiz, men bizim em seyircilerimizge, em diñleyicilerimizge aytmağa isteyim. İşte, öz özümizni idare etecek kibi, Mına Qırımtatar Milliy Meclisiniñ idare etken tasil idaresi yolbaşçılığı Emine hanum ve bir sıra alimler, belli ocalar, işte Qırım deñişik regionlarda bu künleri körüşüvler ötkereler. Ana-babalarnen çalışalar, ocalarnen çalışalar, talebelernen çalışalar. İşte, yañı oquv yılına azırlıq körmeknen beraber milliy menfaatımıznı, yani milliy ğayemizni uyandırmaq, bazı bir şeylerni açıqlamaq maqsadında bir çoq tedbirler. İşte, biz ilerideki yayınlarımızda bularnı daa ziyade etraflıca aydınlatıp baracamız. Bizim programmamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Sizge sağ oluñız. Sayğılı seyirciler, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ toplaşuvı aqqında söz yürsetmege isteymiz. 12 iyün künü Aqmescit şeerinde olıp keçken Milliy Meclis toplaşuvında bir sıra meseleler muzakere etildi. Bu meselelerniñ içerisinde ötkerilecek saylavlarda, sizge malüm olğanı kibi, on altıncı sentâbr künü Qırımda saylavlar ötkerile. İşte bu saylavlarda bizim halqımız ne derecede, nasıl iştirak etüv meselesi. Ekinci mesele, bu qırımtatar halqınıñ bayrağı, yani Milliy bayraq künü. 26 iyül künü Aqmescitte, merkeziy meydanda, bu yerde Park Trenöva degen meydanda mahsus tedbirler ötkerilmesi belgine. Bir sıra cemaat teşkilâtları, yaşlar teşkilâtları, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ desteginen beraber bu yerde bir çoq tedbirlerniñ keçirilmesi, bayraq bayramınen bağlı tedbirler belgilene. Ve bunıñ içerisinde mesül insanlar nasıl azırlıq körecekler, nasıl keçecek, bu aqta da söz yürsetildi. İşte bunıñ biz afta devamında olıp keçken haberlerde, Zaman informatsion programmasında ve Meydan radiosı vastasınen sizlerni haberdar etecemiz. Eñ esası şunı ayrıca qayd etmek isteyim ki, bayraq meselesi bu şeref meselesidir. Bayraq meselesi bu ğurur meselesidir. Er bir ailede, er bir qorandada, er bir soqaqta bizim bayrağımız köterilmek kerek. Biz bayraq şerefinen yaşamaq ve sevinmek kerekmiz. İşte, bu aqta aytar ekenmiz, daa bir mesele etrafında söz yürsetildi. Çoq davalı mesele. Bu ötkerilecek, yani olacaq saylavlar. Rusiye Federatsiyasınıñ yañı qanunları boyunca Qırımda saylavlar ötkerilmesi. Bu saylavlarda qırımtatarlar iştirak etecekmi, etmeycekmi? Ya da iştirak etse, birinci basamaqlarda, yani regionlarda, köy şura sovetlerinde, ya da rayon, şeer şuralarında, ya da Devlet şurasında, yani Gossovet saylavlarında. İşte bu kibi üç meselede bizim seyircilerimizge, bizim vatandaşlarımız bu toplaşuvda öz fikirlerini bildirler. Olar izaatladılar. Olarnıñ fikirleri çeşit oldı. Lâkin eñ esası, 19 millet vekili iştirak etken meclis azalarından birdemliknen qol tuttılar. Biz bu saylavlarda iştirak etmemek kerekmiz. Üç kişi bu saylavlarda iştirak etmek kerekmiz degen fikirge qol tuttı ve üç kişi bitaraf olıp qaldı. İşte, bu mesele boyunca saylavlarnen bağlı meselelerni izaatlamaq maqsadında biz Refat Çubarovnı mahsus izaatını belgiledik ve keliñiz onı diñleyik. Решили выборы делать в срочном порядке. Почему? Мы это тоже все понимаем. Хочется как можно быстрее легализовать, или даже не легализовать, а легитимизировать те изменения, которые произошли и происходят в Крыму. Но никто не думает с нашей точки зрения о людях, которые здесь живут. И это одна из причин. Другие причины заключаются в том, что система избирательная, которая будет применяться и при выборах депутатов госсоветов, и при депутатов э, муниципальных образований, она не даст возможности иметь представительство крымских татар не только на уровне 20%, которое было установлено постановлением Верховной Рады Автономной Республики Крым, принятым от 11 марта 2014 года, но новые эти правила э, выборов, они существенно сократят даже то количество э, депутатов крымских татар, которые сегодня э, представлены в выборных органах. Исходя из этих причин, но не только из этих, а многих других, особенно тех, которые крайне. вносят тревогу крымского общества. Это похищение, пропажа людей. Мы до сих пор не знаем судьбу трех людей, которые пропали в начале мая. Мы не имеем четких сигналов в отношении обеспечения прав крымско-татарского народа на своей родине. Вот все обсуждение вот этих вопросов привело к тому, что абсолютное большинство членов Меджлиса крымско-татарского народа, принявших участие в заседании Меджлиса, поддержали предложение о неучастии на предстоящих выборах депутатов Госсовета и депутатов муниципальных образований в Республике Крым. Men eminim, bizim ilerideki yayınlarımızda da bir sıra toplaşuvlar, körüşüvler ve añlatuv işleri regionlarda, Milliy Meclis azaları rayonlarğa çıqacaqlar, bu alıp barılğan tedbirlerniñ añlatuvını bizim cemaat arasında ötkerecekler. İşte, bu tedbirlerniñ içerisinde, elbette, bizim televizion yayınlarımızda, Meydan radiomızda da, işte, bunıñ etrafında da bir sıra munaqaşalar keçirilecek. İnsanlarğa, vatandaşlarımızğa bu tedbirlerniñ ne içün ve ne sebepten böyle olğanını añlatuv meseleleri boyunca, elbette, siziñ de fikirleriñiz belli olacaq. Eñ esası, biz öz halqımıznıñ menfaatımıznı em siyasiy ceetten, em sotsial ceetten etraflıca qorçalamaq ve muafaza etmek yollarını belgilemek kerekmiz. Çünki biz öz aqqımız içün biz küreşken ve talap etken halqmız. Daa bir quvançlı habernen sizlernen beraber paylaşmağa aşıqam. Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev Amerika Qoşma Ştatlarında Miroslav Mironoviç Ukraina cemaat erbabınen birlikte Trumen ve Reygan adına mahsus belgilengen medalnen, yani Svoboda medalinen 2014 senesi tesis etilgen bu medalnen mukâfatlandılar. Biz olarnı bu mukâfatnen daa bir kere hayırlay ve taqdirleymiz. Это действительно медаль не только для одного человека, а именно для лидера нашего народа. Это медаль, которая удостоен весь крымско-татарский народ. Aqmeçit şeeriniñ civarındaki Çuqurça, Lugovoye, köy camisi, sizlerge malüm olğanı kibi, bu çoq yıllardan belli tarihiy bir camidir. O yerde evellerde tükân yerleşken edi, onı ğayırdan tamirlediler. Bu camige tünevin keçer gecesi mahsus ücüm etildi. Mahsus dedim, çünki mında tesadüfen degil. Gecesi pencerelerine, caminiñ pencerelerine yanğın şişeleri taşlap patlattılar. Saba erte cuma künü videokameralarnıñ belgilengen malümatlarına köre, belgisiz şahıs, artında olğan torbasınen beraber bir qaç kere şişelerni cami pencerelerine qarşı attı. Camige yapılğan ücümni yerli sakin kördi, o şu vaqıt namaz qılmağa kelgen edi. Ateşni özü söndürmege tırıştı ve birden Aqmescit imamına Muhammed İslamovğa telefon açtı. Yerli imam emin, camini tecribeli şahıs yaqmağa tırıştı. Bir qaç saniye içinde üç şişeni camige qarşı attı. Передать то, что вот тут вот в сердце, это очень трудно, потому что посягательство на самые ценные вещи, мечети, храмы, церквя, кладбища, это кощунственно, это, это низко, это подло. Cami yanında yerleşken divarda faşist belgisi çızıldı, etrafında ise şişe parçaları. Yüz bergen vaqia boyunca militsiya cinaiy iş açtı. Надо устанавливать умысел. Умысел был на поджог, на хулиганские действия. Исходя из этого, будем давать правовую оценку. Опять же, правовую оценку будет давать суд, если лицо будет установлено. Экспертиза будет проводиться, ну, вы же поймите правильно. Исходя из этого, уже будем, будем делать какие-то выводы. Yerli meclis emin Qırımda milletlerara davanı qozmağa tırışalar, onıñ içün böyle provokatsion areketler teşkil etile. Malüm olğanı kibi, aynı bu camige endi dörtünci kere ücüm yapıla. 1998 senesi belgisiz şahıslar caminiñ pencerelerini sındırdılar. 10 yıl evelsi ise eki sefer cami divarlarında çirkin sözler yazılğan edi. Er cuma künü bu camige 300ge yaqın musulmanlar namaz qılmağa keleler. Я думаю, это, скорее всего, по всей видимости, провокация на подрыв э, стабильности, на межнациональный конфликт. Потому что, по всей видимости, это запланированная акция какая-то. Человек трижды кидал э, бутылки, человек готовился. Malüm olğanı kibi, keçken sene Qurban bayram künü Saq camisini yaqtılar, soñra ise Qurman rayonında aynı böyle vahşilik yapılğan edi. O vaqıt militsiya hadimleri cinaiy iş açıp, taqiqatnı alıp bardı, amma bir de bir insan yaqalanmadı. Bu cinayetçilikte qabaatlanğanı tapılacaq ya da yoq, belli degil. Sizlerge malüm olğanı kibi, er vaqıt bu saylavlardan aldın ya da saylav aldı, ya da saylavlarnıñ içerisinde bizim halqımızdaki arasında toplumnı biraz daa kerginleştirmek maqsadında çeşit türlü fitne areketleri ötkerile. Bu yönelişte bizim bir sıra teşkilâtlarımız, cemaat erbaplarımız muracaatta bulunalar. Al-azırda da belkim bu yönelişler de bu nevbetteki siyasiy kerginliknen bağlıdır. Lâkin bundan evel olıp keçken patlavlar, qırsızlavlar, insanlarnıñ yoq etilüvi, insanlarnıñ ğayıp oluvı kibi meseleler elbette açıq qalmaqta. Olarnı sanki arağan kibi, olar etrafında bir sıra beyanatlar seslendirile, arizalar, işte, muracaatlar bildirile, lâkin olarnı neçündir daa tapıp cezalağan insanlar olmadı, yoq. Barsın bu cami etrafında olğan dava da bizler ümütlerimiz yalan olsun. Biz o cinayetlikni yapqan insanlarnı cezalanmasını ve tapmasını belgileymiz. İsteymiz öyle olğanını. Qıymetli teleseyirciler, bizim bu afta programmamız devam ete. Sizlerge malüm olğanı kibi, Qırım Rusiyede olğanından soñ, elbette, bir çoq deñişmelikler yüz bermekte. Bu deñişmelikler çeşit saalarda, iqtisatta, ziraatçılıqta, umumen ömürimizde ve siyasette. Lâkin milliy tasil deymiz, umumen tasilde, tasil saasında olıp keçken deñişmelikler nenen ibaret? Oquv yurtlarını bitirgen mezunlar qayda baracaqlar? Öz oquvlarını nasıl usullarda, yani Ukraina ve Rusiye saasında, yani bu yönelişlerde nasıl devam etecekler? Bu yönelişte bizim isteklerimiz, tüşüncelerimiz nenen ibaret? Umumen tasil saasında olğan bu reformalar em Rusiye tarafından, em Ukraina tarafından qırımtatarlarğa, yani bizge, bu yılnı bitirgen insanlarğa neni bere? Biz bu insanlar aqqında, ana-babalar aqqında ve tasil saasında çalışacaq ve mezunlarğa oqumağa kirgen istegen insanlarğa bizler ne teklif ete bilemiz? Bu suallerni açıqlamaq içün biz bugün studiyamızğa Qırım müendis-pedagogika universitetiniñ rektorı, Ukraina Qaramanı Fevzi Yakubovıçnı davet ettik. Sayğılı professor, hoş keldiñiz studiyamızğa. Sağ ol, qardaşım. Nasılsız, aman-esensizmi, Alla Fevzi ağa? şükür, bir qarar. İşte biz aytıp keçkenimiz kibi, mına bu yıl siziñ oquv yurtuñızda nasıl deñişmelikler? Bilesizmi, birinciden, eğitim meselesi er daim onday bola ki, eğitim meselesi köp reformalarğa dayanmay, reformalarnı bek sevmey eğitim meselesi. Esası er daim esas olıp qalmaq kerek. Onıñ içün biz Ukrainadan Rossiyağa ötkenimizge qaramastan, esası şu esas olıp qala. Ana sovet sistemasında esası bar edi onıñ. O almanlardan alınğan esas, demek, onday olıp qala. Lâkin qabul komissiyası boyunca bıyıl bayağı deñişikler İşte bar. Ukraina qanunları boyunca bizler Bolonskiy protsess deymiz. Bu protsessniñ içinde de bulunğan edik. Elbette, bunıñ da çoq Müsbet tarafları bar. Lâkin bu yıl oquv oqumağa kirgen insanlarğa siz ne aytar ediñiz? Bu yıl kirecek insanlarğa, doğrusını aytqanda, bayağı yengil boldı. Onı dep aytar edim. Birinciden, onı nezavisimoy testirovaniye dey edik. O nezavisimoy testirovaniye yoq bu yıl. Demek, bir dane imtianman universitetke kirecekler. Demokratiyası ondan boldı ki, o imtiannı bizim universitet, özümizniñ universitet, özümiz tayinleymiz. Mına, mühendislikke kirecekler matematika tapşıralar, filologiya kirecekler til tapşıralar, şonday degenler, sanatqa kirecekler, demek, resim tapşıralar. Onıñ içün imtianlar bizim universitetimizde tapşırılacaq. Bu eñ esası, kirilecek meseleniñ eñ esası yeri oñman bağlı. Demek, üç tane, dört tane fenden imtian degil de, tek bir dane imtian. Bir dane imtian olacaq. Soñ, demek, eger Balları barabar kelse, onda mektepte oquğan attestatlarnıñ mıqdarı körülecek, onday olacaq. Fevzi Kubiç, siziñ fikiriñizce, bu seçim neticesinde sizler eñ esası nasıl studentlerni olğanı isteysiz, nasıl mezunlar kirmek kerek sizge? Qardaşım, men er daim onı aytaman. Bilesizmi, ebet, universitetke. Kirmek kerek bizim universitetimizge, Qırımtatar universitetine. Kirmek kerek talebelerimizniñ eñ aqıllıları, eñ yüksek seviyede turğanları. Çünki açıt qamır neday olsa, pişirilgen yemek onday ola. Açıt qamırı sağlam olmaq kerek, taqatlı olmaq kerek. Onıñ içün men bek rica eter edim, bizim universitetke kelecek talebeler içün aytaman taa da bir kere, bizge keliñiz. İşte o, siziñ de müddetiñiz bardır. Kelgen künü, vaqtı, qaysı künecik ariza berile? Demek, şimdi biz arizanı şimdi qabul etemiz, kelmek mümkün. Esasıy, qanuniy boyunca yigirminci iyünden başlana qabul etilmege. Demek, kündüzde oquycaqlar dörtünci avgustqaçı da bereler dokumentlerni, sırtta oquycaqlar on ekinci avgustqaçı bereler. Bir bayağı müddeti sozulğan. Demek, kelip tapşırmaq mümkün, oqumaq mümkün. Lâkin men bek rica eter edim bizim talebelerge, mektepni bitirgen talebelerge bizim universitetke kelmek içün. Men ne içün qırımtatar dep sözüni işlettim? Çünki, bilesizmi, aqıl-idraq ilimmen barabar pişe. İlimmen barabar pişkeni, demek, bizim ruhumız, milliy ruhumız da bizim aqılımız tüzülişimen barabar tüzülmek kerek. Onıñ içün talebeler bizge kelseler, tatar tilinde laf eterler, tatar tilinde şaqa eterler, tatar tilinde tartışarlar, tatar tilinde, demek, barabar bir kitaphanede oturarlar, tatar dünyasında olarlar. Eger eñ daa da uzağını körecek olsañ, demek, bir-birini severler, yañı qorantalar tizerler. Bizde onday ola, demek, tatar dünyası o mında tizele. O masalda o volşebnaya paloçka deyler da. Bizim tatar dünyamız o qadar çoq şeyler coytuldı, yavaş-yavaş tüzelmek kerek. Biz universitette onı yavaş-yavaş tüzemiz. Fevzi Yakuboviç, siz bu universitetiñiz aqqında ayttıñız, lâkin başqa oquv universitetlerine olsun, başqa universitetlerge olğan talaplar, şartlar da aynı böylemi? Olar da er yerde birer imtian Qırımda, bere. Qırım içün bir yıl er kes, bütün er, er, her bir universitetler şu şartman qaldılar. Qırım, Qırımda er, bütün universitetler şu şartta qaldılar, şu vaziyetteler. Fevzi Yakuboviç, siziñ özüñizniñ bu universitetni bitirgen mezunlar bar. İşte olarğa yañı iş yerleri, olarğa zenaat boyunca çalışmaq, olarnı, demek, bizim cemiyetimizde, toplumımızda daa ziyade faydalı olması içün ne aytar ediñiz? Bilesiz, birinciden, elbette, eñ esası, mütehassıs, yahşı mütehassıs olmaq kerek. Eviñizde bir tamir iş alıp barsañız, siz yahşı usta qıdırasız. Tak, cemiyette de onday. Demek, eğitim olsun, başqa saa olsun, mütehassıs olmaq kerek, çuqur mütehassıs olmaq kerek. Bugünden-bugün men bunı bir kere aytmayman, her daim aytaman, Qırımda altı yüzge dane, altı yüzge yaqın mektep bar. 600 dane mektepte bir dane bir mektep yoqtır ki, bizim ocalarımız onda çalışmasın. Demek, Qırımda, demek, mına o qadar bank sistemaları bar. Tak, bir dane bir bank sistemasını tapalmazsız, bizim talebeler onda çalışmasın. Mına Qırımda, demek, büyük mütehassıs zavodlar bar. Tak, bütün zavodlarda bizim mütehassıslar çalışa. Men aytacaqman ki, bizim universitetniñ birden bir hissası şonday ki, 26 dane mütehassıstan biz çıqaramız. Kimniñ göñlü ne istese, ana onda keler, inşallah. İnşallah. Fevzi Kubiçnen beraber bu aqta laqırdı eter ekenimiz, Fevzi Kubiç yaqınlarda Tatarstanğa bundan bir dostluq, qardaşlıq körüşüvine barıp keldi. Yani bu ziyaret çerçivesinde Fevzi Kubiç umumen Tatarstan halqı, medeniyeti, sanatınen beraber ilk sefer Kazanda, Kazan devlet konservatoriyasında qırımtatar nağmelerini icra etkenini kördi, sezdi. İşte, siziñ ziyaretiñiz aqqında qısqadan. Bilesizmi, demek, bir şeyni añlamaq içün onıñ tamırına kirmek kerek, içini añlamaq kerek. Töpeden yürip bir şeyler aytmaqsın qıyın ola, yañış da, yañış şeyler de ola. Men universitetlerde boldım, konservatoriyada boldım, federal universitetinde boldım Qazannıñ. Birinciden men birinci neni aytacaq olaman ki, Tatarstanda İlim yüksek seviyede tura. Şevket qardaşım, meni doğru añla, men çoq devletlerde boldım. Mına üç yıl, dört yıl aldın cahanda eñ közge körüngen Kembriç universitetinde olğan edim. Anda fizika üstünde çalışqan işlerni körgen edim, şimdi Qazanda kördim. Bilesizmi, menim ruhum köterildi. Qazan universitetinde fizika üstünden alıp barğan işler Kembriç universitetinde alıp barğan işlerden Bir dane bir artta qalğan yeri yoq, belki de yüksekte, yüksekte tura. Faraz etiñiz, faraz etiñiz, bugünde-bugün şu Qazan universitetinde onday maddeler doğduralar ki, on beş nanometr qalınlığı plönkalar, on beş, mına bizim televizion sistema olsun, bütün informatsionnıy sistema içün doğula olar. Olarnıñ sostavı, demek, kontrol astında tura, onday bir yüksek seviyede. Bu, demek, bu ilim tarafını alğanda, o meni bek ne etti, ayacalandırdı. Demek, biz. Keliştik, bizim talebeler barıp anda oqucaqlar. Ocalar bundan deñişecekler, ebet. Soñ konservatoriyaman biz ne tüzdik, dorojnıy karta deymiz. Beş yılğa dorojnıy karta tüzdik. Beş yılnıñ içinde adım-adımman praktikalar olacaq, stajirovkalar olacaq, bizim fakultetnen barabar er daim avuştıracaqmız talebelerni, ocalarnı, programmalarnı. İnşallah, evelâ, beş yıldan soñ bizim muzıkalnıy bölügimiz, muzıka medeniyetimiz, demek, konservatoriya nesine, urovenine çıqacaq, konservatoriya olacaq. Şonday etip, demek, programma tizildi. Daa bir dane, şimdi onıñ üstünde biz çalışamız. Mına bizim universitetniñ delegatsiyası şimdi Qazanda. Demek, olar Bir dülber, bir yahşı kiçkene teşkilâtman onday bir multfilmler çıqaralar, çıqaralar balalar içün qazantatar tilinde. Demek, men oña bek quvandım. Bizimkiler çalışıp başlağan ekenler olarman. Menim de haberim bir yoq. Abliz Veliyev çalışa eken, bizim dekanımız çalışa eken. Yoq, bizlerde bu multfilmlerni biz Lâle televizion kanalı vastasınen Endi, Allağa şükür, bütün dünya tarqata. Tarqata, size doğru. Demek, şu, olarman şimdi bağlanıp, şolarnıñ shemasıman, şolarnıñ bölügime bizim universitetimiz qarşında şonday bir bölük açacaq oldıq. Daa bir dane maña tasir qaldırğan şey o boldı ki, universitette, federal universitette, demek, olarnıñ programması bar, distantsionnıy programması bar, qazantatarlar içün, bütün cahanda çalışqan qazantatarlar içün, demek, distantsionnıy programması bar. Cemiyetnen barabar olam, şahsen bir öz olam, qazantatar qayerde olmasın, öz tiline qaytarıp öz tilinde oqumaq mümkün. Onıñ üstünde de şimdi çalışamız. Biz içün bu çoq meraqlı, Da, meraqlı. Biz şonı, şu, o programmanı alacaqmız. Men rektorman keliştim, o programmanı biz de başlap, demek, kösterecekmiz. Deycegim ondan ibaret ki, Qazannıñ bugünde-bugün Tatarstannıñ ilimi, Bilimi yüksek seviyede. Onı añlap almaq kerekmiz, bilmek kerekmiz. Biz oğa ıntilmek kerekmiz. İ daa bir şeyni aytacaq olam ki, Qazan tatarları biz içün açıqlar. Bilesizmi, men bunı öz üstümde körip turdım, özümde körip turdım, seveler, ıntileler. Qollarından kelgence biz içün yardım bermege azırlar. Eñ esası bu yönelişte siyasetçiler bizge keder etmemek kerekler. Olduqça yol açmaq kerekler. İşte, bu yollar neticesinde bizler öz tamırlarımıznı, öz keçmişimizni daa ziyade qaviyleştirdik. Elbette. Mına daa da bir programma boldı, anda laf ettik biz, olacaq o mında, demek, arheologiya üstünde. Biz o programmanı başlağan edik çalışmağa. Krımskoye hanstvo, Qırım hanlığı devirini çoq çuqur neteler, ögreneler. Ögreneler. Onı, demek, şimdi mında bizim talebelernen barabar Bir ekspeditsiya olıp, qarışıp öğrenecekmiz. Qıymetli teleseyirciler, Fevzi Kubiç bizim bu afta programmamıznıñ musafiri oldıñız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Böyle bir kergin müitte bizim bu aftamız yekünlendi. İleride de biz körüşecemiz, ileride de bir sıra siyasiy tartışmalarnı devam ettirecemiz, ileride de biz belli erbaplarımıznı, cemaatçılarımıznı davet etecemiz. Biz sizlernen beraber bütün toplumda, müitte olıp keçken vaqia-adiselernen haberdar etecemiz. Hayırlı aqşamlar olsun!